Lampendulo lambuzo wakhe, i-confirmation yokuthi ndiyayazi into ebekumele uba ndiyo, bekumele uba ndingumgcini walo mfana, kodwa ndifelishile ukugcina lo mfana. Bazalwane be-taxi industry, be your brother's keeper, please, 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 please. Siyacenga, be your brother's keeper, be your brother's keeper. Le nto yenziwe nguKhayeni is against the values of ubuntu. Ubuntu buthi I am because you are. And therefore, bazalwane, i-taxi industry is not a place for competition. Osikelelwe ngaphezu kwabanye akanatyala, nguThixo osikelelayo, Thixo sikelelayo. Uba uAbheli wayezile into yokokuba wawundisikelela kakhulu Thixo, ndawuphelela engcwabeni, ngewayethe kuThixo, nciphisa le ntsikelelo izawundibangela intshaba. Ke wayetshilo uAbheli into nayo, wayengazi okokuba awunikwa kakhulu nguThixo uzawuzalelwa zintshaba. Namhlanje yinto esiyiphilayo leyo. Osikelelwe ngamandla, ndaweni yokokuba simbulelele kuThixo, usuka belutshaba, suka belutshaba. Abantu abamnyama bafuna ubona omnye khula ngaphezu kwabo. Uthi uhamba phaa, kuthiwe thina uyasiqhayisela, ngelo xesha uyazihambela nje ngezinto uThixo akunike zona. Uthi uhamba ngemoto yakho phaya oyicele kuThixo, uThixo wakuphendula, kuthiwe mjongeni nendlela iqhuba ngayo nezitalato ahamba kuzo, utheni zazodrayiva apha, ufuna ubonisa mna. Thixo makasincede si-appreciate-ane singabantu abamnyama. Asizusikelelwa ngokufanayo. Learn to be content ngeThixo umntu akunike yona, yanela. Watsho njalo uPawulos, wathi kwintlalo endikuyo ndafunda ukwanela, ngoba umntu onganeliyo, bazalwane, uphelele ubili. Funda ukwanela. And therefore wenze njalo ke uKhayeni. Mandivale ke ngelithi nantsi into esizoyenza ke ngosawubheka emthandazweni ngoku. I-taxi industry ingenelelwe ngoKhayeni, kungenelelwe ngoKhayeni apha, kungene nabaxhasi boKhayeni noKhayeni abangabasetyenziswa. Taxi industry ingenelelwe ngoKhayeni, and therefore funeka sincothule oKhayeni, sithi kuThixo sithi ngoAbheli bodwa apha, abantu abaneenhliziyo ezimhlophe, ubasuse oKhayeni, ngoba kwakundoKhayeni bazawuncipha oAbheli, ngoba umsebenzi kaKhayeni kukutshabalalisa oAbheli. And komkhulu oAbheli, oKhayeni kule taxi industry, chairman, we're going nowhere. UThixo makakhuphe.